Чӑваш спортсменӗсен ушкӑнӗ Красноярскран таврӑнчӗ. Кунта улттӑмӗш хӗллехи ял вӑййисем иртрӗҫ. Чӑваш Ен команди 52 регион хушшинче вуннӑмӗш вырӑн йышӑннӑ. Хӑйсен ушкӑнӗнче вара виҫҫӗмӗш. Канаш, Вӑрнар, Елчӗк, Ҫӗмӗрле, Шупашкар, Йӗпреҫ районӗсенчен пухӑннӑ 22 атлет Красноярскран тӑван ене тинтерех ҫитнӗ. Йӗлтӗрпе чупакансем, полиатлонра ӑмӑртакансем, кире пуканӗ йӑтакансем, ӗне сӑвакансемпе механизаторсем, шашкӑлла вылякансем, спорт ҫемйисем пӗр тӗпеле пухӑнса ӑмӑртури самантсене аса илчӗҫ, малашнехи плансене сӳтсе яврӗҫ. Малтанах хатӗрленӗ командӑсен ҫакна уже хамӑр республиканский соревновани илтерчченех вӗсем паллӑ пулнӑ практически. Пирӗн вӑйлӑрах гиревиксем, шашлыксем ҫине шаннӑ, чӑн шашлыксем халь кӑҫал япӑхрах выступить турӗҫ малтанхинчен, но вӗсем малалла, малтан ытти вӑйсенче малтан пулас вӑйсенче лайӑхрах выступать тӑваҫ пуль тетӗп. Йӗпреҫ районӗнчи Туҫа ялӗнче пурӑнакан Мустяковсем ял вӑййисенчи ҫемьесен ӑмӑртӑвӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ, ылтӑн медаль илнӗ. Ҫемье пуҫлӑхӗ Владимир Вячеславович мӑшӑрне, Ларисӑна, хӗрне, Настьӑна ҫавнашкал конкурссене ҫулсерен ҫине тӑрса хутшӑнтарать. Ывӑлӗ вӗсемпе пырайманшӑн ҫеҫ кулянать. Унччен маларах вӑл пӗр ӑмӑртӑва та сиктермен. Кил-хуҫалӑхра выльӑх-чӗрлӗх нумай усраҫҫӗ, анчах спорт вӗсемшӗн пурнӑҫ тыткӑчи. Хамӑр тӑрӑшни кӑна мар, пӗтӗм чӑвашсен команди пурте постоянно пулӑшса тӑнипе ҫитӗнӳсем тума май пулчӗ. Елчӗк районӗнчи Олег Николаев та хӑйӗн ыр тӗслӗхӗпе йӑмӑкне хавхалантарнӑ. Вӑл виҫӗ пӑтлӑ кире пуканне тытса пӑхсанах спортӑн ҫак тӗсне кӑмӑлланӑ. Амӑшӗ, шӑллӗ те вӗсенчен юлмаҫҫӗ. Олега вӗренӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн стипенди илме тӑратнӑ. Ҫӗмӗрле районӗнчи Турханти Надежда Концовӑна ӑсталӑх енӗпе Красноярскра механизаторсем никам та ҫитеймен. Тракторпа ҫӳресси арҫын ӗҫӗ тени ун пирки мар. Халь миҫемӗш ҫул та эп трактор ҫинче. Мана вӑл ҫӑмӑл пек туйӑнать. Питӗ ҫӑмӑл. Ман атте те механизатор. Эп мӗн пӗчӗкренех ӗмӗтленнӗ тракторпа ҫӳреме. Шкулта чухне вӗрентӗмӗр тракторпа ҫӳреме. Унта пирӗн секци тракторпа пулса Тутар шкулӗнче. Вот мана халь уже ҫӑмӑл. Урапа велосипедпа ҫӳренӗ пекех туйӑнать. Пуҫлӑхсем спортсменсене тав хучӗсемпе, Красноярскри ӑмӑртусене аса илтерекен сӑнӳкерчӗксен пуххипе, Олимп вӑййисен символӗпе упапа, ытти парнепе хавхалантарчӗҫ. Ҫапах та ӑмӑртусен вӑхӑтӗнчи кӑмӑл-туйӑм тата хавхалану чи пахи, вӗсене нимӗн те ҫитеймӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Евгений Анисимов.